Ti'n bod, fi'n credu un peth o wastad beth ti'n mas i ware, mae Goran Rifflig yn meddwl eisiau gymaint i Gymru. Pethau chdi newid nawr, ti'n bod, bod ni'n moyn popeth, of course. Ond ni'n credu Goran Rifflig yn mor bwysig i Gymru'n gyfan gwbl tendon ni. Ar ôl ennill, ni'n mynd mas i Ffrainc, oedd gwaniaeth teimlad a ni'n mynd mewn i'r gêm, fi'n credu. Moyn ennill, ond ddim yr un teimlad a pryd ni'n mewn am y Goran Rifflig y gêm bythawnos cyn ni. Pe byddech chi'n chwarae'r gêm eto, felly byddai canlyniad yn wahanol? Dwi ddim yn gwybod, ti'n ffili gweud, ond nhw'n dîm ardderchog. Fi'n cofio'r tîm nhw o'r blwyddyn ni, ond fi'n credu cap cynta Sbangbero, dda fi swyn reit. Ond nhw'n dîm da ofnadw, cofia. Edrych at y gêm yn y tro hwn nawr, y broblem fawr os bosib i cael digon o feddiant o'r bel o'r lein. Ie, wel, cael digon o'r bel o bob man. Ysdeg dim ond o'r lein, mae'n bwysig i gael bel yn erbyn Ffrainc yn bob man. Ond pryd ti'n cael y bel, defnyddiodd hi'n gywir. Mae hwn yn bwysig i fi'n Ffrainc hefyd. Se ti'n neud rhywbeth ddim lan i safon, fe deiff y Ffrancwyr nôl ato ti. So pethau chi'n ei wneud, mae rhaid i wneud, a pethau chi'n dda, popeth i'n wneud yn dda. Bel o'r lein, bel o'r sgrym, pasio popeth. Ti'n bod a taclo, yn bwysig hefyd, of course. Ond siwt, ie, taclo, wrth gwrs, ni'n gofio am Barry John a Dogag yn y blaen. Ond siwt, mae Cymru mynd i gael y bel o'r lein? Wel, gen i weld i sadwn, ti'n bod. Dwi wedi gwneud hapus, beth fi wedi gweld yn beth mae gwaith mae John wedi wneud. A mi'n siwr gewn ni ddigon o bel i ennill. Mae'n wir i weid, Gareth, taw Ffrainc roddodd gêm galeta'r tymor i chi llynedd, ynddi? Odi, mae hwnna'n iawn. O'n i'n gobeithio allan ni wedi gwneud ychydig bach yn well, ti'n bod i cwpla off y tymor, ond fe wirios Ffrainc yn dda ofnadw erbyn ni. Rwy'n edrych nôl arno, fi'n gwybod gallen ni wedi gwneud ychydig bach yn well yn un adran o'r gêm, a hwnna bron ar ôl yn yr amser, ble o'n i'n wario lawr ar y gwylod fyna, allan ni wedi sgwrio lle gais neu ddwy. And rhaid roi pob clod i Ffrainc, rwy'n credu na'r tîm gorau ni wedi wario erbyn nes blynydde. A mae bod yn gwneud hynny bach o ddolir i chi fel mewnwr, gyda'r holl brofiad, bod nhw wedi sgorio 2 gais a dim ond 1 sgorio Cymru. Ie, ond fflwcen oedd un o'n nhw fe. Ond rhaid maddau oedd cyfaddau oedd wirion nhw'n dda, ond, wel, fel o'n i'n dweud, ar y diwrnod, allai Cymru wedi ysgwri 1 neu 2 gais arall, so dwi ddim yn becso llawer amdano ni. Gafon chi nôl 2 flynedd o Gareth i'r stafell weli chi yn gwestiwn y bore, a erthigol gan Jack Pwhw, capten Ffrancod ar y dydd, yn enwi rhyw 3 neu 4 mewnwr a di-ystyru Gareth Edwards yn gyfan gwbl. Mi ddysgodd ei wers yn ystod y prynawn do. Pob un awl i gael ei farn, yr unig beth allai weid, mae Cymru wedi ennill 2 waith arni, gobeithio wedi ffyr un peth i sadwn to. Dwi'n meddwl credu bod erioed wedi gofyn i chi broffwydo sgôr gêm. Newch chi tro hwn? Na, paid o dechrau nawr i fyd. Na, yn yr unig beth rwy'n dweud, mae'r bechgyn yn gwybod bod gêm cael ei blaen nhw, ni wedi paratoi yn fanwl a ni'n mynd i roi'n gorau. Beth arall ydych chi ofyn am?